Nih lur, cempeku yang umurnya 40 hari belum makan hijauan. Dia demam, batuk pilek, hidungnya sampai meler. Suara ngorok dan gak mau nyusu. Akhirnya terjadi kembung. Berikut caraku menanganinya. Dengar suaranya. Nah, nih lur, ciri-ciri kambing demam. Kupingnya dingin, diri itu gemetaran tuh, kelihatan dari ekornya tuh. Nah, kan? Suaranya. Dengar suaranya kan? Dia ini ada agak sedikit pilek juga. Tuh. Dengarkan suaranya kan? Demam tambah pilek. Nah, gitulah suaranya itu. Oi, dicekok air susu nih lur, dia tak mau nyusu. Demam, batuk pilek. Kayaknya ada dahak di lehernya. Nih, bawang merah diparut, kasih minyak tanah sedikit sama minyak angin sedikit untuk balur perutnya. Ini lur, parutan bawang merahnya nih, campur minyak tanah sedikit, minyak anginku tinggal sedikit, jadi aku tambah minyak tanah nih. Malam tadi aku kasih juga nih baluran minyak angin sama parutan bawang merah ini. Udah agak mendingan ini, tapi mau dikasih lagi biar tambah lebih sembuh. Kalau cempe kembung lur, nih dinaikkan. Sayang, cepat sembuh ya nak. Hidungnya belepotan. Udah kita susukan, bersihin hidungnya. Terus nih, minyak kayu putih, minyak telon atau apalah gitu boleh. Nih, biar ngalir gini banyaknya. Lakukan terus lur sampai dia sembuh. Dah. Nah, ayo kita lihat lur. Pagi ini tanggal 27, dia sakitnya dari tanggal 22. Kita lihat cempe yang sakit batuk pilek itu kemarin gak mau nyusu. Selesai masak nih aku nih. Baru lihat dia. Dikasih makan. Tuh. Alhamdulillah. Udah gak capek lagi aku nyusuin, dah nyusu sendiri dia. Kalau cempe sakit gak mau nyusu, disepet lur. Tuh, udah lega aku. Demikianlah lur video dari saya tentang penanganan cempe yang sakit, batuk, pilek, gak mau nyusu, kembung. Semoga bermanfaat untuk teman-temanku semua. Terima kasih.